Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. صدق الله العظيم. Pangeran wayah sesutur gelingsir tokoh, tokoh agama, para al-mukarramun, mami-mami tuan haji, wayah-wayah guru kiai, sanak-sanak para ustaz dan para dai yang kesempatan hadir, tokoh masyarakat, seluruh kepala wilayah yang kesempatan hadir, RT RW, nini kaki, mami, bija sanak, segenap jamaah sikiran yang dirahmati Allah, yang dewek cintai. Sengenten ke dewek lebih lanjut napi sabab katur ke jeroning kalbu dane persami. Saq pertame dan sangat utame, dawek sami-sami bersyukur ojok Allah Taala. Kembeq nampun pelungguh side tiang selalu dan selalu pelungguh side tiang untuk diperintah bersyukur kepada Allah. Dawek tebareng-bareng sadar, selapuq saq kadu niki doin Allah. Saq tejauq niki piaqan Allah. Zahir batin niki uleq Allah. Jari, ndaraq yaq tesombongan siq pelungguh side tiang. Kire-kire paq uleq diri tedoq leq Allah silaq. Musalih diri niki nu nikmat doang. Timaq saran dendong masih nikmat, timaq saran kangkong masih nikmat. Ndaraq ndeq nikmat. Sehingge ndaraq alasan pelungguh side tiang ndeq syukur, ndaraq alasan pelungguh side tiang ndeq mati. Karena bukti dengan syukur mati. Mbe tao saq suruq siq Neneq? Aran piaqan Neneq kekadu syukur jok Neneq. Ai saq wah tabeng siq syukur siq Neneq, wah saq araq leq diri daq syukur siq Neneq, ie pun wajib bersyukur. Dan mudah-mudahan pelungguh side tiang bau bersyukur secara pernyataan dan kenyataan. Karena saq lueq pernyataan, tapi kenyataan jaq jarang. Karena pelungguh side tiang ndeq tesadar dan ucapan kalimat utame sebagai kalimat pengakuan yang sejati, menyatakan alhamdulillah, selapuq leq diriq niki uleq Allah, berarti selapuq saq uleq Allah niki selapuq yaq kadu gawe pesuruq Allah, ie jari bukti besyukur ojok Allah. Laguq tebeng tebewek siq wade dengan, isiq tungkat batu, tebeng tate isiq tawate dendem. Berarti mbe tao dalam kenyataan te bersyukur jok Neneq, berarti sebatas pernyataan. Nah, mudah-mudahan pelungguh side tiang niki adalah dapat bersyukur secara pernyataan dan kenyataan, dan semoga Allah pelungguh side tiang diakui sebagai hamba Allah yang bersyukur, ndeq sekedar bau ngaku doang, ndeq bau tetaku endah. Mudah-mudahan kesami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, dawek kesami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pelungguh side tiang niki selapuq te bau takuq jari umat Nabi Muhammad siq Allah Taala. Karena lamun bace selawat jaq selapuq te. Laguq saq jari umat Nabi Muhammad jaq belum tentu selapuq te. Sebab kembeq lueq bace selawat dan salam laguq sembahyang ndeq. Lueq bace selawat dan salam saling kewaqan ndeq. Lueq bace selawat dan salam puase ndeq. Lempe masjid ke bale ndeq mele taek. Ndeq ie umat Nabi Muhammad sekedar aku-aku diriq jari umat Nabi Muhammad, sekedar jariang selawat dan salam jari topeng. Lamun manusie tetu jari umat Nabi Muhammad, ndeq sekedar selawat dan salam doang. Gaweq turut nggih mbe entan saq contoh siq Nabi, mbe saq entan dait, mbe saq entan ilmuan, praktik dalam hidup. Dan semoga pelungguh side tiang niki adalah selapuq niki adeq saq takuq jari umat Nabi Muhammad, ndeq sekedar mauq ngaku doang, adeq saq bau takuq. Tentu adeq saq bau takoq adalah melen pelungguh side tiang niki paling kurang mangkin pelungguh side tiang dalam hidup niki adeq saq sifat Nabi Muhammad jadi sifat tiru. Karena saq pertama, saq jadi tolak ukur pada diri seseorang adalah sifat, bukan gelar, bukan predikat, dan bukan keturunan, tapi sifat. Saq lamun teukur, lomboq ndeq jaq mangkin lambah atau tembok, sifat tekadu. Lamun teukur mangkin keramik, keramik papah dait ndeq, sifat tekadu. Berarti saq tetundeq manusia jaq sifat mangkin nentuang. Lamun saran sifat niki budaya foto, budaya tunggal. Jadi foto mangkin sifat taoq tegeteng ndeq foto nelaq. Taoq tegeteng tunggal ke sifat niki tu, tunggal kate. Mu iya ya turut. Jadi kelampan tiru. Ya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan saq bau laku, mudahan kesami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pangeran wayah, sesepuh gensir, mamiq-mamiq tuan, segenap jamaah zikiran yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dewek pribadi Haji Rahmat Hidayah atas bedanya Allah, pertolongan Allah, dewek bau silaturahim leq rage pelungguh sami dalam rangka untuk mengisi undangan Ari Kang Gadus untuk malam kepituq Ayahanda Haji Siah misalnya. Nah, jadi mangkin kehadiran dewek niki nenten kaq witu ajak pelungguh sami. Cuma maraq isiq malik neneq asal peringat soal itu bale lupa. Iya. Karena kewajiban pelungguh side tiang saling peringat sesuai apa yang telah difirmankan Allah di dalam Al-Quran, "Fadzakir innama anta mudzakir lasta alaihim bimusyaitir." Saling peringat ke kamu pada isinya. Aku ndeq taoq yaq ngerisaq. Ndeq taoq yaq piaq dengan solah ya. Cuma tegas ya saling peringat. Lamun aku ndeq urusan isinya. Nah, artinya bahwa pelungguh side tiang saling nasihat, saling peringat, harus berlandaskan ikhlas, artinya tepati ndeq tepati, pokoknya sampai dalam perintah neneq saling peringat, dan anak tak berdosa apa ndeq keturut. Yang penting pelungguh side tiang mangkin jalankan perintah neneq, pokoknya jalani perintah saling nasihat, saling peringat, lepas kewajiban. Mati ndeq mati, jauh maruni basi laut, maka kedua jahit, terserah. Ya. Nah, jadi mangkin jalan ke saling peringat maraq niki seperti acara maraq niki. Niki ritual untuk para masyarakat. Ia pun araq istilah ilmu teparan ngaran ilmu spiritual. Nah, spirit niki bagian batin, tahu, dorongan. Ritual itu bagian zahir. Tapi itu antara spirit dan ritual menjadi spiritual. Tentu mangkin di dalam ilmu spiritual niki adalah berarti tidak bisa dipisahkan antara zahir dan batin. Mangkin maraq isiq Ari ke malam kepituq mangkin. Sampun balik ke malam ketelu ke. Insya Allah lemaq malam kesibaq. Laguq model niki kan nyelontak-nyelontak. Baru-baru belum tersebut. Nyelontak jok 7, nyelontak jok 9, nyelontak jok 40, nyelontak jok 100. Ada apa? Tentu ada hikmahnya. Ia pun berbalik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira, wa ma yazakkaru illa ulul albab." Allah yang nican anak anugerah ilmu hikmah ojok panjak dan sai sama beleq. Kembeq ampun ndeq selapuq tebeng tuan, lamun selapuq tejaq taun ndeq saling boyaq. Sehingga antara dengan tao ndeq tao bukan lawan, tapi mitra. Karena Allah Ta'ala ndeq nuh jariang sesuatu yang berlawanan, tapi Allah nyatakan adalah sesuatu yang berpasangan. Pasangan niki mitra. Baik. Sangka lamun leq Al-Quran, hadis dan ndeq kena lawan, pasangan. Sehingga mangkin pasangan dengan tao adalah ndeq tao. Ndeq mungkin tao dengan tao lamun ndaraq dengan ndeq tao. Sangka ndeq kanggo sombong ndeq tao. Lamun menu mangkin tebait hikmah mangkin kembeq apa tenalung nganak kuah. Lueq entan ngaji side dengan saq tao. Hikmah. Lamun oleq bulan mangkin nelong niki, bulan saq mangkin, bulan ketelu mangkin, bulan Rabiul Awal. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Lamun oleq care bulan, bulan saq ketelu. Lamun oleq ilmu, telu mangkin usul, fikih, tasawuf. Iya. Lamun telu oleq diri pelungguh side tiang, qauli, fi'li, qalbi. Lamun telu leq dengan girang nyedah, girang mamaq, likuq, buaq, apuh. Bedoe makne tersendiri-tersendiri, tergantung penempatan. Likuq niki sebenarnya bahasa Arab, aran bahasa Lombok. Laguq ye Lombok. Liqa artinya berjumpa. Ya, likuq niki piaq jari lekas. Lekas niki bahasa Melayu, lekas artinya becat, dan segera, dan lekas. Likuq lekas. Liqa artinya bedait, lekas artinya segera. Laguq likuq lamun te bahasa Indonesia, laguq sebenarnya tetep bahasa Arab dinda. Likuq bahasa Arab. Nah, mangkin lamun bahasa Indonesia, sirih kuning. Sebenarnya tetep bahasa Arab. Sir artinya rahasia. Tetep bahasa Arab. Likuq bahasa Arab. Sirih bahasa Arab. Ya. Nah, jari mangkin perintah dalam filsafat likuq lekas niki, pelungguh side tiang diperintah untuk segera berjumpa dengan Allah. Segera pelungguh bersahadat kepada Allah. Karena ndeq tao bersahadat ojok Allah lamun ndeqman berjumpa. Nah, ini perintah. Berarti dengan kata lain, pelungguh diperintah segera untuk jadi Islam yang sejati. Itu maksudnya. Tentu mangkin tanpa ilmu ndeq nini. Iya, pun ilmu telu kadu. Ilmu usul. Usuluddin. Soal jika kita ditanya orang kita, apa itu awaluddin? Jawab bahwa awaluddin itu marifatullah. Laguq ndeq mungkin tao marifat lamun ndaraq pekik Quran dan hadis. Sangkan ndeq sombong, ya teteh-teteh sara syariat niki. Ndeq mungkin araq izin lamun ndaraq lendong. Sehebat apapun tane ngaji mangkin, kalau pelungguh mendapatkan lendong, ya, ndeq naraq ilmu makrifat niki, ya ilmu makrepot tane niki. Ie pun kene usul, laguq mangkin oleh taboyaq, mangkin secara habis-habisan ilmu usul niki di fikih tao Al-Quran dan hadis. Gara-gara mangkin suq entok, mesti paran diriq mangkin, aro japa lendong masih. Mangkin silaq napi saq bentuk buah-buahan tepiaq siq Allah Taala. Lendong juluq wayah ampun isi. Sebagai wadah untuk membungkus isi lendong. Sangkaq mun sedaq lendong mangkin adeq nyengke moteq. Embus nawar isi, ya. Demi. Ya, pelungguh side tiang dong selaku jari manusie mangkin, ya. Silaq. Meq coret lendong isiq silet mangkin. Mun side lendong, ya side isi. Mun side lendong, side isi, ya pasti side rase. Rasa sakit sudah. Itu. Ya, iya, pun nelung sebenar mangkin, pelungguh side tiang mangkin, adeq saq kuat, usul, fikih, tasawuf.